Club Junta, building better Africa. The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Amene sindi makondo akonse ndikamuona munthu wovutika akuvutika. Amene sindi masangala akonse kuwaona Malawi amene ndi osauka alibe china chilichonse chochita. Amene ndimakwiya kwambiri ndikaona anthu ena olemba anthu zawo ntchito akuzunza anthu osauka. Ndimakhala osweka mtima kwambiri. Muziko limene padakali panopa nkhani zolembanalembana zafika pa mponda chimera pamene mafumu adakapitiriza beku walemba azibale awo. Nchifukwa chake timalawira mama wanga tuno kumakuuza ninu akuboma. Zimene zikuchitika kunena kuti programu yanu iyi ya zolemba-lemba kani yafetereza kumaso chimanga ikukumana ndi mavuto ochuluka kwambiri. Ngati mene kuliri ngati kuchirazuru kwa tiye nkalo muzi mwa khengere mudakalibe nchitidwe umene mafumu akumeneko akulemba na pachibale pokapoka makhaze ni zibwenzi zawo andi nchitidwe umene utusitu kuchitika kwa khengere kokhaiya. Malawi monse muno malo ambiri anthu akudandaula ndi programu imeneyi. Tikuthokoze ninu aboma kuti pena paje mukauzidwa zinthu mukumasintha mukumapanga machawi monga mene tindalankhulira za ku Bakiri Muluzi airport kuchireka kunena kuti kumene ku scanning machine kulibe. Nkhani imene itamveka aboma monathamanga kukayang'ana nkhani imene ya scanning machine ndipo tikunena pano mbali yokha ya anthu passengers ayambano scanning machine yasala yakukagoko. This is what we want, the Malawi that we want. We should have a listening government. Lero liso tukupelesirani nkhani zingapo zimene mukuyenera kuti inu aboma muziyang'ane makamaka nkhani za ku South Africa kumene Malawi akuzunzika kopya. And this is a wake up call. We need to do something as a country. When we say this is an independent or a sovereign country, we mean taking care of our people. The way the South African government is doing, how they are treating people, leaves a lot to be desired. And yet we have South Africans in Malawi who are living freely. But when you go in South Africa today and see how Malawians and other, Africans are being treated in South Africa, it's a heartbreaking news. So the Malawi authorities, you need to take heed of what is happening in South Africa. You need to, sit down with South African authorities to discuss with them. The way they are treating Malawians is not a good thing at all. So munaenera nditu mupange machawi ino aboma mukuoneka kuti mukumva nditu ku South Africa kuli mavuto. Amayi ndi ana kugwidwa makamaka ku Mayfair ukuku sizili bwinoyi. Munaenera kuti inu a Minister of Foreign Affairs Honorable Chaponda mutenge nthawi mukambirane ndi akulu aku South Africa maambassadors akumeneko kunena kuti chitidwe umene umazuzana ma Africans okhaokha si wabwinoyi mmene akwazunzira Malawi. Ndipo inu aboma munaenera mupange tailor-made programs zimene zingathandize anthu aja kuti mwina kamabwerako apezeke nakachazi yamba ma business. This is all about job creation. Kunoko ku Malawi kulibeko ndondomeko makampani ambiri amene adalipo mbuyo mu adagulisidwa komanso ena adatesedwa malinga ndi environment imene tinayo kuno ku Malawi yosafuna kuchita produce zinthu zosatira zake ma industries ambiri ngati kulibe muziko zosatira zake anthu amanyamuka kumapita maiko ena kuti akasake green pasture monga mene zikuchitikira ku Malawi. Kuna anthu ambiri amadalira ziko la South Africa koma kuli mavuto ochuluka kwambiri. Tinafuna lero tiyambe ndi nkhani ya ku Accountant General kumene anthu ambiri akuzunzika kopsa kuti achite access ndrama zawo andi ndrama zokuti azichite access akumakana kuachitira process pokapo ndiye kuti apereke ndalama akakhala azimayi ndiye kuti agone nawo andi mawu awawa ndi kunena awa anthu ambiri avomereza kunena kuti anthu ambiri muno Malawi kuchokera kale maboma onse anthu ako Accountant General akuzunza anthu kwambiri kuti achitire process ndalama
zokuti anthu ayamba kuziyendera mwina over 10 years ago 20 years ago. Ena anamwalira kale, ana ena akulephera sukulu chifukwa chokuti ndalama zawo zili kwa accountant general. Enanso amene akuzunza anthu ndi ma insurance companies. Mwina munthu kuti upite ukachite kiremo chinthu chako kaya unachitikiridwa ngozi kaya chinachitika ndi chani, akumatenga nthawi yayitali ndiponso bwinanso osapereka kumangona kuti tikuchita process and izi za ku Capitol Hill zomanena kuti file yasowa munthu waendesa kuti ukalandire pension yako koma umangomva kuti file sikupezeka. Muboma mumuli za chinyengo koopsa. So another sector imene kuli chinyengo kwambiri ndi ma insurance companies and iniyo a Reserve Bank munayenera mutengepo action kuti muchite discipline anthu amene wawa ma insurance companies kuti sakuchita bwino. Komanso kumene kuku kwa accountant general kukuchitika za chinyengo kwambiri, anthu akuzunzika, anthu akunyengedwa kumene koko kwa accountant general, ena akupereka ndalama ndi cholinga kuti process ya ndalama yawo iyambe. China chimene tikufuna kukamba pano inu aboma pokuyamikirani ni nkhani ya kukasasire. Ndikufuna ndilankhule ndi Honorable Japi Muhango ndi gulu lanu kumene koko kunena kuti chimene mwapanga inu mwaonesa usogoleri kupita kukasasire kujako kukamuyimirira President Mutharika kukaona mavuto amene akukumana nawo anthu akumene kujako kuzera kwa anthu ena amene akhala akudandaula kuchokera ngati Bishop Ntumbuka, JB wako America, gulu la Malawi First, anthu amene ajawo amene akhala kumanena zimene za anthu akukasasire. Chonde nkhani imene mwayiyamba iyi mukuteteza anthu anu, mukufuna kuti anthu anu azikhala muziko lawo osakhala ngati ma refugees. Alipo ena ankhanza kwambiri amene amati akaona Malawi olokuti umuchita overtake wameyo amakuthamangira ndi galimoto ndikukakuyimira kusogolo ndikuyamba kumenya anthu. Ife tisamaope ame tizikhala nawo bwino. Andi pano tikufuna tiulule kuna kuti pali ena akutengerapo advantage ya kusowa kwa mafuta ndi akumatenga galimoto zawo ndikukumakathira mafuta ambirimbiri migolo ya mafuta. Ulendo nayo ngati akupita ku ame koma akukagulisa kuwaitana anyamata a black market ndikumawuza kuti zitigulisira ni mafuta. Izizi munayenera muziwe inu wankulu wa ame kunena kuti ku ame kuchitika nchitidwe osakhala wabwino. Ame ena osokonekera many in uniform amene anayenera azichita maintain law and order and discipline akumatenga magalimoto aku ameko kufika ma filling station ndikukumwa mafuta onse migolo akanyamuka ngati akupita nayo ngati kuameko kaya ngati kusalima kuja basi akaime pansewu aitane anyamata a black market apase mafuta jazi agulisira. Kumalawi kuno siku zatheka kuli za chinyengo zambiri andi za chinyengo zina zimene tikufuna tinene pano. Aboma musagone kwambiri kusalima sugar ukumuyang'aneko muyang'ane kusalima sugar. Timanena kuti ngakhale olo wa polisi amene amapita kugwagwira ntchito kumene kuko amakhonza wa polisi kukhalako 2 weeks ali kusalima sugar ndalama aje kuampasa 80,000 kuli za chinyengo. Even anthu amene akugwira kumeneko, that's the best what we call nepotism. Timangomva nkhani za nepotism kuti anthu amasalana mitundu koma boma lapita ligendeli masaladi mitundu kusankhana okhaokha kuchokera wankulu pakana mwana pansi onse MCP yokhayoka. Olo mukaona amene anapeza ma contract okuti mwina azinyamula sugar kumeneko MCP yokhayoka. Tikunena tu kusalima sugar. Olo mukaone amene company zodula mizimbe kumeneko ndi MCP yokhayoka. Akulu alonda kumeneko koko ndi MCP yokhayoka. China chili chonse kaya kwa administration ndi MCP yokhayoka. Sangatenge anthu enanso antundu wina ayi kapena azipani zina ayi ndiye kuli ma contract ama ministers kumeneko. Kusintha maina ngati CEO kuyika maina ena kuma ma business ali awo. Munayenera kuti chikolopa chiende kumene kuku kusalima sugar muyendeseko chikolopa. Andi ngati kuli anthu amene anapanga nkhanza kwambiri kuwapanga nkhanza Malawi ndi boma la MCP anasankha achewa okhaokha. And even mboma even ma company ambiri ma department ambiri anayika pali pose MCP yokhayoka. And izi ngati
simusamala nazo muona kuti information imene munga mapange china chilichonse chimene munga mapange chizikhala chikuziwika. Kwa uyu wakanidwa ku Tanzania ananyamukatu mwa matama anzanu chewa jantoliro kunena kuti atakupita ku Tanzania kuti asankhidwa kuti akachite akakhale osogolera mtendere. Ndiye kumene kuamuka anakoti wa jantoliro anena kuti ife sitikukukhulupirirani chewa jantoliro. Ziko lanu anthu amazunzikamo. The past regime yazuza anthu yalephera kusova mavuto a Malawi. Nderero mungasove mavuto a ku Tanzania chewa jantoliro. Kuzuzuka kwambiri. Kuzitenga ngati ndiwe dolo. Ninyenga anachozera gule wana. Lero chewa jantoliro ayaruka pajababa jina pa Tanzania. Atavula Zakarizo president wa ziko la Malawi 2030. Bale oloma president atakhala kuti atha koma jantoliro kubwerezaso akakuvotera se ndi amakwase ndi ana akwase ndi azimbu yako koma Amalawi sanga amvotere so wa jantoliro. Ngati MCP mukufuna muzapeze ka vote kanu mwina atukochepa jabe faja andu sanga kuvotere nibe musankhe ni munthu wina koma osakhala uyu wakanidwa wa jantoliro kutoko pali epa ja kukilakalaka akumakwera ndege deire. So tikupempeni inu a DPP kuti mupitirize mwayamba bwino kwambiri komanso mukalankhulidwa zinthu mukumamva. Izizi ndi zimene zikufunika chifukwa boma lija lapita lija linaona anthu akuzunzika ku Kasasire, anthu akuzunzika ku Likoma uko koma palibe chimene apa anapangapo. So Ajabi Mohango ndi gulu lanu mumve kumene muliko kunena kuti ntchito imene mwayamba yofuna kubwezeresa mtendere komanso chilungamo ku Kasasire mupitirize chifukwa anthu ndi okondwa kwambiri kumene kujako. Andi tikupempheni a president kunena kuti chonde abwezereseni anthu kumalo kwawo kumene ena ankhanza kuzera kwa mkulu wa ame wakale anathamangisa kumalo awo. Komanso nkhani yayikulu kwambiri ndi imene ili ku South Africa kumene anthu akuthamangisidwa. Munayenera kuti mukhale pansi ndi aziko la South Africa kuti ngati ili amade ikhale amade iyo so anyamuka azibwerera kwawo athu oso azibwerera koma sitimapanga choncho. We are all Africans. We need to promote peace and unity. Born Klindo, the DC. Mwana woopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwalira kunena kuti programu kapena show ya Isaac and Jacobo ikhala masiku akubwera wapose chedwa pompano. Tifuna tikuuzani zonse masiku akubwera wakhayamawa tikuuzeni programu imene chitike ku BICC yokumbukira Isaac and Jacobo, and these were household names, and palibepo anywhere in Malawi we can talk about entertainment kapena comedy without mentioning Isaac and Jacobo. So kwa konzeka chishow chimene chichitike ku BICC tikulongosolera nizonse kuti Malawi tipite tikapereke support imene hii makamaka kumabanja anyanga komanso banja la Mambedi amene anao amene akonza show imene zikakhala zinthu zosangalatsa kwambiri komanso muziwe kuti president wa anthu osauka akakhala kumeneko ku show imene ya Isaac and Jacobo, remembering our brothers amene anapanga zo veka bwino, anapanga zinthu zabwino kwambiri, makomedi zokongola muno Malawi. Ndiposa iwalira kunena kuti show imene iliko masiku akubwerawa tikupasirani zonse mma program amene akubwera. The DC.